Stefan Molele ye maulungo tatu tulu olo auto va mai en fayona nga mai tatu mfua ye na talata mailuma ya fa vanga pito tu mo ila to olo na solo ma fio mai mo si le fio fo ye pa ye maulungo fatwa o maile nei mauta mata no fie ya tolo no mutu male ya tu olo tatu falile ta ua ya momia ya laitu pito tu atanga ya tu yai ya ai fo se me fa fina ngaloina ya lo ya lava suyo le ya maulungo le taresia e me se fonta to wa fia ngani ya ete fisilia ne ya se me fia ngala na ti ya mo tene a lo ya fina ngala mtanga lo ngotupe ini va nga fia ti le por kalamo le yaso se taini ro to mamau na matalo ya le tato pa mo ni ta ya mo fa no